Evet, merhabalar. Bir başka tutorial videosunda daha beraberiz. Bu sefer şu şekilde içinden lastiği kopmuş çadır direklerini nasıl kolayca tamir edebileceğiniz üzerine konuşacağız çok azıcık. Yani daha doğrusu basit bir yöntem tarif edeceğim. Şimdi iki tarafı da böyle olanlar var, bir tarafı böyle olanlar var. Bunlar daha kolay. Şu gördüğünüz lastik don lastiği olarak satılır. İncesini bulabilirsiniz, iyi kalınlığı bulabilirsiniz. Biraz daha güçlük çekersiniz. Tabi bu buradaki deliğe göre de ayarlamak gerekir bunun boyunu. Haliyle bunu çok sık kullandığımız biraz görece yeni çadır sistemleri bu şekilde şu lastikler ve çok ince oldukları için kopabiliyorlar zaman zaman. Biz bunu kolayca iki tarafı da böyle olan poller var. Nasıl tamir edebiliriz? Onun üzerine yoğunlaşacağız bu videoda. Şu lastik tabi ilerlettikçe şu şekilde durmuyor. Yani şöyle büzülüyor. Bunun için şu Japonya yapıştırıcısı veya Pattex hiç fark etmez. Bununla şuraya koyup bir süre beklettiğinizde bu ucu iğne gibi sert oluyor. Yani şu an benim yaptığım gibi. Ve böylece kolayca buradan geçirebiliyorsunuz. Başta ilerlediği zaman gayet rahatça devam edebiliyor ki ucu tıkalı olsa bile bunu yapabiliyorsunuz.